kan? Langsung praktekkan yuk. Salah pakai ulangan. Benar. Salah pakai tisu. Benar. Langsung buang tisunya ya. Salah pakai masker. Benar. Teman-teman, kita akan membagikan tentang memakai masker yang benar. Teman-teman, kalau batuk dan pilek pakai apa? Ya, betul, pakai masker. Teman-teman tahu tidak pakai masker yang benar? Kalau tidak tahu, yuk kita praktekkan bareng-bareng. Pertama, ini salah atau betul? Salah juga. Ini salah. Mana? Salah. Benar. Setelah itu kita langsung buang masker yang sudah kita pakai sekali. Teman-teman, kalau habis dari luar, tangan kita banyak menempel pada ini virus, seperti virus. Yuk kita sering bisa tahu tidak benar langsung cuci tangan. Kalau tidak tahu, yuk kita pelajari bareng-bareng. Gosok, punggung jari, sela-sela jari, kunci. Jempol jari, kuku jari, bersih, terhindar dari virus dan kuman, cegah infeksi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.